tsawra hkungga ai, Rev. Dum Daw Mau Din hpe ahkying aten jaw mai law. Dai ni gaw anhte Palm Sunday, San Lun Lap Laban rai nga hte maren, anhte Yesu Hkristu Yerusalem de e awng padang de shang wa lam hpe myit yu nna anhte jawm gun la ga. Ya, Madu Yesu Hkristu Yerusalem de shang wa ai lam, awng padang de shang wa ai lam hpe, ndai ga shaka ningnan kaw kabu gara shiga laika mali tup kaw rawng ai hku rai nga ai. Yesu Hkristu galaw lam nkau kau gaw, Mahte kaw sha rawng ai ni nga ai, Luka kaw sha rawng ai ni nga ai, Yawhan kaw sha rawng ai ni, shanhte ndai sakse hkam ai hta n bung ai ni nga ai. Rai timung, ndai Madu Yesu Hkristu Yerusalem de shang wa ai lam hpe gaw yawng kaw mu lu i. Anhte ta kaw wa hti na ni a matu, Mahte laika, daw ba 21 daw ji 1 kaw na 11, Marku daw ba 11 daw ji 1 kaw na 11, Luka 19, 28 kaw na 44, Yawhan 12, daw ji 12 kaw na 19, ndai ni hta e, anhte Yesu Hkristu Yerusalem de shang wa lam lawm nga ai. Dai majaw ndai Madu Yesu Hkristu Yerusalem de awng padang de shang wa lam hpe myit yu na matu mungga ga baw hku na gaw, Hosana, Madu a mying ningsang hte du sa ai wa gaw a nga ai law. Ndai gaw, shawa masha ni Yesu Hkristu hpe shagrau ai lam rai nga ai, shakawn ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Palm Sunday galaw ai, San Lun Lap Laban galaw ai ni gaw, ndai ga si n tsun n tim pyi myit kyaw kata hta gaw, ndai lawm ra ai. Dai majaw, ga baw hpe kalang hti dat yu ga. Hosana, Madu a mying ningsang hte du sa ai wa gaw a nga ai law. Dai gaw, dai ni anhte myit kyaw kata hta e rawng ra ai lam re ai. Re shaloi gaw, ndai Madu Yesu Hkristu a Yerusalem de shang wa lam hpe e, ngai dai ni ga baw masum hku na loi mi hkyen dat. Langai gaw mabyin. Dai ni anhte gaw Palm Sunday, San Lun Lap Laban ngu tsun ai shaloi, galaw gaw galaw timung, anhte mabyin lam hpe atsawm tsun yu nga yang, nau n chye. Dai majaw mabyin hpe anhte shawng tsun ra na re ai. Dai hpawt ngai ramma ni hpe Sunday school kaw san yu, Palm Sunday ngu hpa baw rai ngu yang, nyam nyam nga loi htai. Dai ni anhte shaning shagu gaw galaw nga, rai timung, mabyin hpe anhte asan sha chye na matu, yak ai kalang lang ndai hku re ai. Kai, dai hpawt gaw, dai ni shingran mu na matu ngai, Chyum laika kaw na ngai hti da hpe mahtang mau ngwi langai hku, mabyin langai hku shachyaw dan na, dai majaw anhte mabyin hpe kachyi mi shawng madat dat ai n-gun la ga. Ya ndai Yesu Hkristu Yerusalem de shang wa ai ten hta e, aten hku na gaw Yuda ni a Nisan shata rai nga ai. Japan mawdaw Nissan n re, Yuda ni shata hpe shamying ai Nisan ngu shata, dai gaw, dai ni na ten gaw jang April shata re ai. Shaning shagu dai Nisan ngu shata hta gaw hpa baw galaw ma ta, Shalai wa poi galaw ai. Dai majaw ndai Yuda ni gaw Shalai wa poi rai n du shi yang, Yerusalem de sa nna tinang hkum hpe shachyoi shapra dai Shalai wa poi shang lawm na matu jau jau hku na shanhte sa. Dai majaw gaw, shanhte gaw dai laning mi hta kalang Shalai wa poi dai Yerusalem nawku Htingnu de sa jau jau sa ni nga na, makyin jinghku ni sa hkrum hkat rai na sa jahta, anhte chye hte nsen masha hpawng sai nga jang gaw, hpa baw lam jahta na ta? Dai ni na anhte ga hku tsun, hot issue hpa baw re jahta rai nga i, anhte sha ni gaw jaw jaw rai jang, e, nang dai na sai i, dan re da lu, wora dai hku re da lu, Facebook gaw dan nga mu da lu, masha jaw sai kaw na gaw ga baw langai, nang langai gaw jahta. E, gara hku ta hkam ja nga ni nga hta lai, ngut sai kaw na gaw, ga baw langai ngai hta wa sai. Dai gaw masha, shinggyim masha, mara re ai majaw gaw, dai hku hkrai rai nga moi kaw na ya du hkrai. Ndai bat laman gaw, ndai tikpan panya shin ni matu gaw, hpa baw ta, black hole, i, sumla madun ai, dai jahta taw nga. Ya ndai shaning na, ndai Madu Yesu Hkristu Yerusalem de shang wa na, dai shaning na, Shalai wa poi ten hta, popular byin dik ai gaw, yawng kajai nga gaw, gade lam re ta, nga shi. Yesu a lam re ai. Hpa majaw ta? Yesu Hkristu namik kumla grai galaw nga timung, dai ten hta myit le pya ai ni amyu myu nga ai rai majaw, grai wa n lak lai, rai timung, ndai lang jahtum galaw dat ai Yesu Hkristu a namik kumla gaw yawng a matu shawk mauhpa tai mat ai. Dai gaw hpa baw ta nga jang, Lazaru hpe si ai kaw na bai jahkrung ai, ngu dai shiga gaw shara magup kaw chyam mat ai. N chyam na lam mung n nga i, Lazaru gaw machyi kaw na shamai ai sha n re, machyi kaw na shamai ai gaw grai lang re ai i, anhte Chyum laika gaw. Lazaru gaw si mat sai, lup sum hku kaw pyi gade ya makoi kau sa ta? Lani ya lup sum hku kaw taw. Lani mi lahkawng ya nga yang gaw, kalang lang shut na lup kau na bai hkrung wa ni nga nga, de mali ya lup sum hku kaw nga sai nga jang gaw, si sai nga. Dai majaw, lup sum hku kaw pyi mali ya lup kau sai Lazaru hpe jahkrung ai ngu gaw, dai ten hta hot issue kaba re ai. Dai majaw gaw, dai Yerusalem nawku Htingnu de sa ai Shalai wa poi dai kaw na mi kachyaw na jahta gaw hpa baw ta? E, dai kaw Yesu gaw dai Lazaru hpe si ai kaw na jahkrung sharawt ai ga, shi ndai Shalai wa poi kaw sa na re i? Nang sa na i shadu re? Shada da Yesu a lam jahta na she, Yesu sa na kun, n sa na kun, galoi wa sa wa na kun, shanhte Yesu hpe grai mu mayu taw nga. Dai majaw, Chyum laika hta dai lam mahkra lawm ai yaw, Yawhan daw ba 11 daw jing 59 gaw, shi gaw ndai poi de n sa na myit a ni? Nang gara hku shadu rai, Yesu Shalai wa poi de i sa na rai, hpa majaw nga yang, Shalai wa poi de gaw Yuda ajet ngu na hkam la ni, law malawng Shalai wa poi sa n sa ni? Nawng n nga. Dai majaw sa nan gaw sa na re ai. Dai majaw shawa masha ni maga mi hta gaw Yesu sa na hpe la taw nga. Maga mi hta hkinjawng agyi ni hte Hparishe ni gaw ndai lang Yesu sa wa jang rim saga, hpa majaw ndai wa galaw nau sawng sai majaw, Yesu a hpang masha ni nau hkan wa sai majaw, shi hpe jahkring kau ra sai. Dai majaw Yesu hpe maga mi hta gaw madi shadaw, shi hpe ra ai ni mung grai ra sai, n ra ni mung, n ju ni mung sat na daram n ju sai, ndai mabyin rai taw nga sai. Maga mi hta Shalai wa poi galaw ten hta gaw, Israela ni gaw, htaw Egutu mung kaw na shanhte hpe Karai Kasang shalawt la ngu dai hpe sha myit dum taw nga, dai sha n re. Hpa majaw, Egutu kaw na lawt timung ya, ndai ten hta Roma asuya npu kaw shanhte bai naw dip sha hkrum taw nga ai. Dai majaw, Israela ni gaw anhte hpe ndai asuya kaw na shalawt la na, Meshiya galoi wa du wa na kun ngu na la taw nga ahkying aten re ai. Dai majaw, mabyin ngu shaloi gaw, Yerusalem de Yesu shang wa ngu sha n re, rai n shang wa yang, hpa baw ni byin taw nga ngu hpe, rai mi, anhte shinggan mu hkra, zat nan tsun dan nga i, dai shaloi grau chye na wa na ra. Kai shawa masha ni Yerusalem kaw la taw nga ahkying ten hta, Madu Yesu hte sape ni gaw Yerusalem de Shalai wa poi lung wa na matu shanhte ma sa wa nga sai. Rai timung, Yesu Hkristu du ai nga shiga na hte gaw hpa baw ta, lam hkan machyi masha ni hkap taw nga, dai majaw Yerihko kaw du ai hte rau machyi masha, i, myi n mu ai, Baratemi ngu ai wa, dai kaw, Yesu e naw shamai la rit gaw, dai kaw shamai ya sai. Marku daw ba 10 kaw, dai lam lawm ai. Dai kaw na bai sa wa yang, Behtani kahtawng ngu ai kaw e lana myit yup ma ai. Da, Behtani kahtawng ngu, Bethani nga de a baw dum mat ta? Lazaru, Mari, Marhta hkan nau ni nga gaw Bethani kahtawng re ai. Dai mare kaw rai sa, Lazaru hpe lup kaw na jahkrung dat. Dai majaw anhte sawn yu ga, Lazaru hku na ngai hpe si sai kaw na bai sharawt da ai wa, Yesu dai na nye nta manam na nga jang, i hkyen na le. Mari yan Marhta, nye kahku hpe si ai kaw na bai sharawt da ai wa dai na nta kaw wa hkring na nga yang, i hkyen dik na le. Hkyen na sai. Anhte manam du na nga jang pyi bai grau hkyen ai timung, tinang hpe si ai kaw na sharawt da wa du na ngu gaw. Dai majaw, Chyum laika hta tsun ai, dai shana gaw special dinner jaw sha ma ai. Dai gaw Lazaru, si ai kaw na bai hkrung wa Lazaru ma, Yesu hte rau sha taw nga ai. Dai shana e hpa baw mabyin ma byin a ta? Mari gaw hpu la ai mura nadu sau ajet hte Yesu hpe lagaw kaw chya nna, shi kara hte Yesu hpe dai hte kasut nna chya ya taw nga ai, Chyum laika hta dai lam gaw. Hpa majaw Mari chyeju dum nna kun, shing n rai hpa baw myit lu na kun n chye rai timung, gade n na yang Yesu gaw si hkam sata re, dai majaw, ya ndai ni kumla rai nga i, ndai mura sau ngu gaw, magam ni hku nga jang gaw, mang ni hpe sha i, dai majaw anhte hkrung rawt ai laban shaloi Mari ni sa wa hpa baw sau sa chya na matu ni sa. Dai majaw gaw, dai shana byin ai lam dai hku rai sai. Nang gaw ya Yerusalem mare kaw na shawa masha ni gaw, Yesu du na i, n du na i, du na i, n du na i, nga jahta taw nga dan da, Yesu gaw hkrun lam kaw sa wa nga, Bethani hpawng kaw sa hkring taw sai. Dai shana dai kaw yut bai sha, shawa masha ni gaw dai na hku rai nga, Yesu dai mare kaw du sai, dai shi hkrung ai, si ai kaw na jahkrung da ai, Lazaru a nta kaw yut nga ai, dai kaw hkring nga da nga, shiga na hte rau, shawa masha ni gaw dai mare de htim sa wa ma ai. Shanhte gaw hpa baw re ta nga jang, Yesu hpe sha mu mayu n rai sa, kadai hpe ma mu mayu ta jang, si ai kaw na bai hkrung wa nga Lazaru hpe ma shanhte grai mu mayu ai. Dai majaw gaw, Yuda masha ni law law wa Yesu hpe mung, Lazaru hpe mung sa yu na matu, dai shara de sa shajang ma ai. Dai shaloi, maga mi hta shawa masha ni gaw Yesu hpe mung myit shang sha sai, Lazaru hpe myit shang sha nna yu mayu nga dan hta, hkinjawng agyi ni hte Hparishe ni gaw, dai Yesu hpe sha rim kau ai hte n ngut ai, Lazaru hpe ma sak kau ra ai. Hpa majaw, ndai Lazaru wa sakse bai hkam hkawm jang, jaw sai, ngu nna, Lazaru hpe du hkra sak kau na matu bawng masai. Kai, ya Palm Sunday byin wa na na, dai intro i, ning re byin taw nga. Dai majaw, anhte kalang lang myit ai gaw, ndai Yesu hpe e, tsanlun lap ni hte hpu hpun palawng ni raw hkra hkra rai nna, Yesu hpe sa kau la gaw, kadai ni wa rai na ta? Teng ai lam gaw, Hparishe ni hte hkinjawng agyi ni gaw n re, dai ni gaw Yesu hpe n ju ni she le, kadai ni rai na ta? Yesu a lam na na, Yesu hpe myit lawm taw nga ai ni, Yesu hpe kamsham taw nga, ndai ni she le. Maga mi de rim na ni nga, maga mi de gaw hkap bang na ni, hkalum na ni nga ai. Yesu Hkristu ndai lam n chye ni hkrat chye, ndai lang sa wa ten hta, ngai hpe hkap la na ni mung, kasha law law nga zawn, ngai hpe sat mayu ni ma, law law nga ai, san. Dai majaw gaw, Madu Yesu mung, Inglik hku nga jang, well prepared, atsawm sha hkyen nna sa wa ndai lam. Gara hku hkyen a ta? Kai nanhte Chyum laika kaw hti yu, Madu Yesu Hkristu law malawng gaw, shi hkawm ai shaloi, gara hku hkawm a ta? Gumra jawn na wam hkawm ai nga i na le? Yesu Hkristu gaw li jawn yang jawn na, lam hkawm yang hkawm, dai sha nga. kaga hpa n jawn. Rai timung, ndai lang Yerusalem de sa wa shaloi Yesu Hkristu hpa baw jawn mayu wa sa? Lawze. Lawze pyi kadai rai n jawn ai lawze kasha jawn ai re. Dai majaw ngai shingran yu lawze kasha nga jang, lawze kanu ma lawm na zawn zawn nga i, kanu hte kasha, kasha gaw Chyum laika gaw hti yu shaloi gaw, rau rai na zawn zawn gaw nga ai timung, Yesu jawn ai zawn lahkawng gaw jawn ai gaw, lawze kasha gaw jawn ai re ai ngu hpe mu lu ai. Ngu nna Yesu Hkristu gaw hpa baw galaw wa sa nga shaloi, shi mahkra hpe dang di nna, mahkra hpe chye ngu hpe shi madun wa sa. Kai, sape lahkawng hpe tsun ai, kai, shawng na kahtawng kaw sa mu, dai gaw lawze, gara kaw, gara kaw dun da na re, dai gaw nan hpawng sa jang, madu ni gara hku hkap san ai, nan hpawng gara hku tsun dat mu, rai jang shi jaw dat na ra ai nga ni, mahkra tsun taw nga gaw, Yesu htet da sai majaw tsun ai n re. Yesu Hkristu gaw, kaja wa ndai lang Yerusalem de shang wa gaw, shawoi na hku n rai sai. Awng padang hte shang wa na re, hkawhkam hku shang wa na re, ngu lachyum re. Anhte moi na sat ga hkan hkawhkam ni gaw hpa baw ta gumra, manu aga tsaw ai jawn nna, salung sala hte shang, ya ndai lang Yesu Hkristu gaw lawze kasha jawn nna shang wa na re. Re shaloi gaw, dai ni anhte, sara lawze hte Yesu hte hkra hku seng a ta? Ya, ndai lam hpe loi mi chye na na matu gaw, Yesu Hkristu gaw ndai Yerusalem de rai n shang wa shawng daw de gaw, shi Hkristu re chye na pyi shagai hkrit. Masha hpe shamai ai, kadai hpe hkum tsun dan yaw, shi Hkristu re chye yang nat wa tsun jang pyi, zim ngu ngau, nye aten dai n du ai. Dai majaw Yerusalem de rai n shang wa du hkra gaw, Yesu Hkristu, shi Hkristu re, Meshiya re hpe masha ni chye kau na shi grai hkrit ai. Dai ga shadawn law law nga ngai langai mi tsun dan mayu ai, Marku daw ba 8 daw ji 29 gaw, kai masha ni ngai hpe gara hku nga nga ma ta, kadai nga nga ma ta nga shaloi, Petru gaw, nang gaw Hkristu rai nga ai, nga tsun ai shaloi, Yesu Hkristu gaw dai lam kadai hpe mung hkum tsun nga na jahtim kau ai. Hpa majaw, aten garai n du yang, Meshiya re chye mat jang, shi bungli n mai galaw mat ai. Sat mayu ni mung, lawan lam sat mayu na i, dai majaw, Yesu Hkristu gaw masum ning tup shi atsawm sha bungli galaw na re majaw, shi bungli n ngut shi re majaw, shi gaw, shi kadai re hpe naw ip da. Dai hpe Messiah secret ngu su. Ya ndai Yerusalem de shang wa na shaloi gaw, Yesu gaw shi kadai re hpe n chye na mahtang, shi tsang sai re majaw, chye hkra shi galaw sai. Dai majaw, Chyum laika hta tsun ai gaw, shi lawze jawn ai. Lawze jawn dat ai hte ya anhte chyawm hpa n chye, rai timung, ga shaka dingsa hpe atsawm hti da ni, Meshiya hpe a la nga ni gaw, lawze jawn na Yerusalem de shang wa sai nga jang, shanhte a baw chye, ndai wa gaw Meshiya rai sai, anhte a la nga Meshiya gaw ndai wa rai sai ngu hpe dai ten na ni hkrak chye ai. Yesu shangai wa ai kadai n chye i, ndai gaw Meshiya re kadai n chye. Yesu laksama 30 ning tup galaw, ndai Meshiya re kadai n chye. Rai timung, ya ndai lang Yerusalem de lawze jawn na shang wa hte rau, ndai wa Meshiya re chye sai. Dai hpe Ninghpaw Ninghpang daw ba 49, daw ji 11 kaw hti dat ai shaloi, Yaku gaw shi kasha marai 12 hpe shaman ya shaloi, Yuda hpe shaman ya shaloi, hpa tsun a ta? Nang kaw na hkawhkam du na re. Shi gaw lawze, lawze kasha, dai hte toi nna myihtoi ga dai nga, lawze kasha dum da na lam, dai ni tsun. Dai majaw gaw, Meshiya du sa na nga shaloi gaw, Israela ni bawnu hta Meshiya hte lawze ngu gaw, ginlun taw chyalu rai mat sai. Zakari daw kaba 9 daw kaji 9 kaw ndai lam grau na mu lu ai. Ya ngai nang kaw hti na i, Ziun shayi sha e, nachying kabu gara nga u, Yerusalem shayi sha e, kabu jahtau u, yu u, na hkawhkam wa nang hpe, nang kaw du na ra ai, shi gaw dinghpring nga nna hkye hkrang la ai lam shapraw nu ai, shi gaw sumnung ai myit rawng na, lawze a ntsa e rai sa, lawze kanu a kasha ntsa e jawn nga ai, da, lawze kanu a kasha ntsa e jawn ai dan jaw, madat yu shaloi gaw, lawze kanu ma lawm, kasha ma lawm, kasha ntsa jawn ai, ndai masa nga ai. Meshiya ngu du sa wa shaloi gaw, nanhte kaga ni n yu ra ai, da hpang jaw, lawze jawn na sa wa na ra ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw Meshiya hkye hkrang la wa dat na nga shaloi gaw, majoi mi dat dat yang kadai n chye na re ai majaw, ningpawt ninghpang kaw na nan hkye hkrang la na wa Meshiya gara hku du sa wa na, mahkra tsun da chyalu. Dai majaw, Yesu gaw shi Meshiya e chye u ga, lam hkawm sa tim mai nga timung, lawze hpe ta sang htet la hkrai nna, htawn sa wa re ai. Dai hpe shawa masha ni hkrak chye. Ndai du sa wa ndai gaw Meshiya rai sai, anhte a la nga, anhte hpe hkye la na wa rai sai re lam hpe shawa masha ni atsawm sha chye. Dai majaw shanhte gaw ndai lang Yesu hpe hkap pang la gaw, hkawhkam hku hkap pang la. Lahkawng Hkawhkam daw ba 9 daw ji 13 hta, hkawhkam Yehu hpe hkawhkam dang ai shaloi, shawa masha ni gaw shanhte bu hpun palawng ni raw, namlap ni dai kaw nep rai na, shi hpe hkap pang la ai Chyum laika hta rawng ai. Dai majaw gaw, ndai Yerusalem de Hkristu shang wa shaloi gaw, shanhte bu hpun palawng ni nep na hkap pang la ngu lachyum gaw, hpa baw da nga, hkawhkam du sai. Anhte la nga ai Meshiya du sai ngu ai lachyum rai nga ai. Dai majaw shanhte gaw ndai lawze kasha kaw jawn ai wa gaw anhte a madu rai sai, anhte gaw shi a npu e rai sai, ngu na hkawhkam ni hpe hkap hkalum la ngu gaw galoi mung, ndai shi a ana, shi a hkawhkam hpe myin la lam i, anhte gaw na mung masha re law, nang gaw anhte hkawhkam re law, ngu na myin la lam re ai. Dai majaw ndai shawa masha ni gaw Yesu Hkristu hpe tsanlun lap ni hte hkap pang la ngu lachyum gaw, nang gaw hkawhkam rai sai, nang gaw Meshiya rai sai, anhte gaw na hpang hkan ni, na npu na ni rai ga ai, ngu na shanhte ndai lam galaw ai. Dai gaw, gara hku marawn a ta? Hosana dai marawn. Hosana ngu ai lachyum gaw, "Save us now," ngu ai, anhte hpe ya hkye la sanu law, ngu tsun ai. Hpa shanhte grai lawt yu sai, Roma ni shanhte hpe dip sha taw nga i. Dai gaw, Shakawn Kungdawn 118 daw ji 25 kaw na 26 kaw hti ai shaloi, Yehowa e ya hkye hkrang la mi law, ngu gaw, Hosana ngu, ya hkye hkrang la mi law, ya nang gaw Meshiya du sai, ya hkye hkrang la sanu, ngu na, shanhte hpyi nem taw nga re ai. Yehowa e ya shaman ya mi law, ya nan shaman ya mi law, anhte grai lawt yu sai, anhte chyeju grai lum yu sai. Yehowa mying ningsang hte du sa ai wa gaw a nga u ga, yu, ndai ga si, Shakawn Kungdawn 118 na ga si hpe la na, Yesu hpe tsun taw nga re ai. Dai majaw, Chyum laika atsawm hti ai shaloi gaw, ndai shawa masha ni tsun ai ga hta mung, Madu Yesu galaw lam mahkra hta mung, ga shaka dingsa na myihtoi gaw, myihtoi ga ni dik tup wa sai, ngu ai gaw, asan sha re ai. Dai majaw, nambat langai dai ni mabyin lam hpe tsun ngut ai hpang, lachyum hpe yu dat ai shaloi, Yesu Hkristu Yerusalem mare de shang wa ai gaw, nambat langai Yesu hpa baw tsun dan nga ta? Ngai Meshiya re, ngai nanhte la nga Meshiya ngai rai sai, ngu na n-gup hte n tsun timung, kumla hte shi tsun dan taw nga sai re ai. lahkawng ngu na hta hpa baw lachyum tsun dan nga ta? Yesu Hkristu gaw ndai shawa masha ni ning rai na, ku hpun palawng ni raw rai na, hkap nep na, hkap pan la ni, Yuda hkawhkam ni shi hpe, Yuda hkinjawng agyi ni, Hparishe ni n ju na shi hpe jahtum ai gaw rim na sat na ni, mahkra gaw accident n re, majoi joi byin wa n re, Yesu byin hkra da san shi galaw taw nga ai ngu hpe, Yesu gaw mahkra labau hpe control galaw ai wa re ai, shi gaw Karai re ngu hpe tsun nga ai. Hpa majaw, Yesu jau jau kaw na tsun sape ni hpe, ndai la anhte Yerusalem de lung wa ai gaw yu yu n re, ngai si hkam na matu re. San ja tsun dan. Dai majaw, Marku daw ba 10 daw ji 33 kaw na 34 hta, yu mu, anhte Yerusalem mare de lung wa nga ga ai. Dai Masha Kasha gaw hkinjawng agyi ni hte laika ka ai sara ni a lata hta ap kau ai hkrum na ra ai. Shanhte shi hpe si na lam dawdan nna, maigan amyu a lata de ap kau na maru ai. Gara hku byin na mahkra shi tsun taw nga sai. Shanhte gaw shi hpe asawng asang di nna, makyen mahtaw bun ai de shi hpe anu kayat nhtawm sat kau na maru ai. Masum ya nhtoi hpang e shi bai hkrung rawt wa na ra ai, ngu mu ai. Ga, Yesu gaw sape ni hpe tsun sai. Ya anhte Yerusalem de sa sa re, ndai lang sa gaw, ngai sa si hkam na re ngut jang, masum ya rai jang ngai bai hkrung rawt na re. Dai majaw Yesu a matu gaw hpa mau shara n nga, mahkra gaw ndai lam byin wa hkra shi galaw taw nga. Dai gaw anhte mauhpa gaw ndai hku re, ya ndai Yesu Hkristu Bethani kahtawng hta e wa manam ai, ngut jang dai de sa wa gaw, Shalai wa poi du na kru ya naw na shaloi re ai lam chyum lai nga. Dai majaw bat ni ya Easter i hkrung rawt wa na bat ni shawng gaw anhte ndai Palm Sunday galaw wa ai. Ya Yerusalem de sa wa ai ten hta, kwat ti re gaw hpa baw tang ai ta? Ya, kru ya nga shaloi gaw, Yerusalem nawku jawng gaw, Shalai wa poi gaw sagu hpe, mani na bat rai tsun sai, sagu hpe sat na, dai hpe sha ra lam i tsun sai, mani na bat. Dai hpe galaw na matu sagu sat ta, dai gaw galoi sat a ta nga jang, Yesu Hkristu hpe wudang ntsa hta sat ai hte, Yerusalem nawku Htingnu gaw hkungga nawng na sagu hpe sat ai aten gaw kwat ti sha. 5 ya shana de hkying 3 gaw, dai hpe sat ai. Sagu hpe sat ai hte Yesu hpe sat ai wa aten wa kwat ti ginhka law da ai. Lachyum gaw, Yerusalem nawku jawng kaw na Shalai wa poi kaw sat sat re sagu ndai n ra sai, yawng a matu kalang sha si hkam ai wa rai sai ngu hpe chye hkra galaw ai. Dai majaw gaw, ndai lam mahkra hpe yu dat ai shaloi, Yesu Hkristu gaw yu yu n re ai, Karai Kasang re ai ngu hpe, sape ni hpe sharin ya taw nga sai ya, Yesu tsun ai mahkra byin ai, kaja wa kwat ti, kwat ti, kachyi pyi n shai sha byin ai. Dai majaw, dai ni Palm Sunday ngu ai anhte jawm galaw nga ai, anhte myit yu na lam gaw, Yesu Hkristu galaw ai lam mahkra hpe kadai n lu sharai, Karai Kasang kalang galaw na nga hpe kadai n lu sharai. Maga mi hta yu ga nga jang gaw, masha ni gaw shi hpe n ju na, shi hpe rim la, shi hpe gyam la, ngut jang shi hpe sat kau, yu yu masha hku gaw dai hku re. Rai timung, bai yu dat ai shaloi, dai ni mahkra gaw Karai Kasang byin mayu hpe shabyin ya taw sha, jahtum e Karai Kasang byin yu sha, byin mat. Masha ni gaw Karai Kasang e jai lang ai lakung lakap sha rai mat i? Grai wa shanhte grai galaw nga timung, Karai Kasang ngu ai gaw, 1 minit 1 second pyi n lu sharai ai, jan mung n mai, yawm mung n mai, Karai Kasang ngu kwat ti sha wa shabyin ai. Shalawt na nga, Pilat hkawhkam a myit yu tim n mai shalawt ai, hpa majaw, mahkra mahkra Karai Kasang lajang da gaw kwat ti sha rai mat ai. Dai shaloi ya, Palm Sunday a lam hpe yu dat ai shaloi, Yesu hpe grai hkap pang hkap hkalum la. Rai timung, hpang masum ya rai jang, ndai shi hpe hkap hkalum la shawa masha ni gaw, hpa baw ta, Baraba hpe mahtang dat na Yesu hpe sat kau na matu, hpa rai bai bawng wa ma ta? ndai ni Palm Sunday e, ndai Jerusalem de shang wa shaloi shanhte myit ai gaw, ya ndai Meshiya du sai majaw, ya gaw Roma asuya hpe woi hkum lang sa na re ngu nna, shanhte Yesu lama ma galaw wa na hpe shanhte myit mada na, grai kabu na hkap tau ai rai nga. Rai tim, Yesu wa hpa mung n galaw wa, tsin sha anga taw nga jang, shanhte pawt mayu wa na, n byin ai, ndai wa, anhte arai kaja she shadu yang, ya mung hpa mung n galaw, jang sat kau mu ngu nna, gade n na jang gaw, sat kau mu, jen sat kau na mahtang, ndai shawa ni sha bai marawn nna sat kau ai re ai. Dai majaw gaw, anhte gaw, Tsanlun lap laban ngu na Yesu hpe grai hkalum la ai gaw, jahkring mi sha rai nna, bai sat kau ai ngu ndai gaw, chyum laika hta e chye na yak na zawn, ga ya mabyin ni lachyum ni hpe anhte chye na mai daram tsun dan sai. Ya mungga, dai ni anhte kai, Palm Sunday galaw hpa baw mungga la na ta? Nambat langai, Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasha, Karai Kasang re ai. Shi gaw anhte hpe hkye la na wa teng teng re ai. Shi gaw yawng a ntsa up hkang ai wa, mungkan a labau mabyin mahkra ntsa e up hkang nga wa re ai. Dai majaw, English hku gaw sovereignty of God nga, sovereignty nga jang, byin u nga yang byin ai. Yawng hpe shabyin lu wa re ai. Dai majaw, Palm Sunday galaw ai, Tsanlun lap laban galaw ngu nna, dai ni anhte hpa baw yin la ra ta? Karai Kasang nang gaw mahkra hpe shabyin lu wa re. Shi hta ahkaw ahkang mahkra. Dai majaw, ndai shi hpe Meshiya re chye na bu hpun palawng mahkra e nga manga shanhte bu hpun palawng ni raw na dai kaw hkap pang la ai lam, Tsanlun lap ni hte hkap pang la ngu gaw, hkawhkam aya hpe hkap la lam re ai. Dai ni anhte gaw dai hta grau chye, Yesu Hkristu gaw Meshiya, Yuda ni la nga ai Meshiya sha n re, mungkan ning hpe hkye la na wa re ngu hpe anhte chye sai. Dai majaw, dai ni anhte gaw anhte a bu hpun palawng sha n re, anhte asak hkrung lam mahkra hpe shi hpe ap na, ging dan ai wa rai nga ai. Dai majaw, dai ni, dai ning na Palm Sunday ngu ai shaloi gaw, Yesu Hkristu nang gaw nye prat ting hpe up lu wa re ai, nang byin nga jang byin re, dai majaw, nye asak hkrung lam mahkra hpe ap na, nang nye ntsa gaw kabye, nye asak hkrung lam hta nang woi u, nang up u, ngu na ahkying aten rai nga ai. Lahkawng ngu na hta a baw ta? Yesu Hkristu hpe Hosana, Hosana nga marawn ai ni gaw, jahkring mi sha hka, jahkring jang sat kau mu bai nga sai. Dai gaw anhte a shinggyim masha akyang hpe tsun. Anhte nang kaw dung nga ni, ngai kaw na hkawt hpa baw ta? Ai ni, tinang byin mayu ai, tinang ngu ai byin jang gaw, Karai Kasang nang grau dik sai, nang grau dik sai, Karai Kasang hpe nang rai sai, nang na grai shakawn ai. Hkawt de nang ngu hku bai n byin ai de, Karai Kasang nang byin. Nang hpe ngai kyu mung n kam hpyi sai, alu mung n kam jaw sai. Karai nga pyi n kam nga sai, Chyum laika nang hpe n grai yu jin wa sai. Anhte makam wa jahkring sha hkam ai hku rai nga ai. Ya, tinang ngu ai byin ai shaloi, grai hpawt n nga jang, Yesu hpe sat kau mayu wa. Ya anhte gaw sat kau mu gaw, ngu ai de mai byin yang, sat kau mayu ai lachyum rai nga, anhte myit hta. Dai majaw, dai ni anhte shinggyim masha ni a expectation mung ngai myit mada ai kaw Karai Kasang hpe shachyaw bang ai shaloi, mungkan ga gaw makam masham lam hta grai yak ai. Karai Kasang nang byin mayu ai hpe nta ngai shabyin na hku n re sha, Karai Kasang ngai ndai byin mayu yaw, nang nang kaw shachyaw bang, ndai hku n byin sai kaw na gaw, nang hpe ngai n kam sai, ngu ai dai gaw, grai hkrit ra makam re ai. Ya Yuda ni gaw, anhte a Meshiya gaw ning re re yaw, Roma asuya kaw na lawt hkra anhte hpe shalawt la rit, n rai jang nang hpe anhte n kam ai, ngu nna, shanhte na Meshiya gaw pungzan hkoi rai taw majaw, Yesu sa wa shaloi shachyaw yu yang, n kai ai majaw, sat kau mu, ngu ai. Anhte dai ni anhte asak hkrung lam hta, Karai Kasang hpe nang ra ai pungzan hpe shachyaw nna, dai kaw fit galaw bang ai shaloi, Karai Kasang hpe nang n chyu wa ai. Lam tsawra ai hpung masha ni, anhte sak hkrung lam hta, Karai Kasang e, nang kaw hkawhkam re, nang garai re, ngai hpa n re. Nang gaw Chyum laika gaw a baw ta, ngai gaw di hku hte ni, nang di hku sama wa, nang kam ai hku galaw n hkra, bai adup rawp kau, ga yun bai tai madat, kam ai hku galaw, nang na lit re, ngai gaw ga yun sha hte re, ngai hpa n re ai, ndai myit jasat ra lam Chyum laika gaw law law tsun. Anhte dai ni asak hkrung lam hta, Yesu Hkristu hpe sa tau la ni, tinang a hpun palawng hkawhkam wa na grai sa tau la zawn, anhte gaw tinang asak hkrung lam hpe ap let, Hkristu kaw anhte sit shang ra, lahkawng ngu na hta, shi ra ai hkrung hta anhte htan ra ai, anhte ra ai gaw mai shajaw bang ai. Jahtum e, Yesu Hkristu e, nang gaw hkawhkam rai ndai, nang mahkra hpe dam di, ngai gaw hpa n re ai, ngai nang mari da majaw, nang si hta majaw, ngai hkrung nga she re, nang ngu ai hku, ngai hpe lajang rit, ngu ai, ndai gaw Palm Sunday a mungga re ai. Dai n lawm jang gaw, anhte Palm Sunday galaw ai, San Lun Lap Laban galaw ai hte mung, dai wa lachyum nga ai. Dai majaw dai ning na, Palm Sunday hta ning re myit jasat hte, sak hkrung hkawm sa wa ndai bat tup, dai lam hpe jawm myit jawm mang rai na, ndai du na bat hta gaw Easter, Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam hpe bai myit yu rai na, n-gun jawm la sa wa ga, ngu na ndai ram ni n-gun jaw la ai.